Začínaj, nenehaj do takého. Dávaj. Dávaj. A ešte poď. Začni rukami, nie samotná noha. Nebuď iba pred ním. Do strany, do strany. A poď na boxy. Koleno. Hej. Zjad ho. Nebuď ti vyklíš. Tak. Koleno, znova práve koleno. Dávaj, máš zábok, kolena. Ešte, távo. Závaď ho do strany. Dávaj ruky, no. Dávaj ruky. A povoli si ho. A ešte ho povoli. Teraz ma povoli. Ty sa dostane Tak do strany. Za boxy. Hore ruky, nech ti nepadá. Žač to víta. Tak, áno, už nevláže, povedal, teraz záber, už nevláže. A ešte dlhšie. Zjaž to. A znova závo. Ďalšiu laťu. A poďme, dávaj, práve, ešte. Drž ho. A koleno, znova. Predný lokeť, pusti ho ľahkej, predný. Dá. A znova koleno, zadné koleno. Poď. Zaboxuj si teraz. Áno. Nameraj si to. Ruky maj pekne. A znova priskoč to predu. Priskoč si ho na tantieru. A poď ho. Dával napred lovky. Ume, nikto. Tak. Nebuď pred ním. Ruky, no. Dávaj, odlišie, poďme, Lukáš. A poď, nebláze. Poď ešte. Tak. Pol minúta. Hore ruky. A poď. Rob, nešívaj. Dávaj, ešte. A ešte poď. A ešte low-kicky máš. Alex, low-kicky máš. Okopávaj si. Dávaj, poďme. Krásne laké. A dostávaj. Koleno. Ešte. A preč koleno. Dávaj, doň ho, záver. Tak. A poď záber. A boxy, zase rýchle ruky, poď Alex.